Tere! Mina olen Mango. Ma olen nudisti suur fänn ja mind valiti koduveini võistluse maskotiks ja läbi viijaks. Kõigepealt on rõõm näha, et osalejad on niivõrd palju. Minu teada üle 60 majapidamise. Tänases videos pean siis tutvustama komplekti kuuluvaid asju. Paari asja, mis teil endal võiks kodus olla. Peame koos otsustama, millise retseptiga veini me teeme, eelkõige kui kange ja kui appelise. Näitan teile, kuidas kõik asjad ilusti puhtaks pesta ja ära loputada ja lõpuks, kuidas see maht siis käärima panna. Nii, komplekti kuulub kääritus anum, millega saab kääritada. Mahl on kaasa pandud, osadel on 5 liitrit, osadel on 30 liitrit või tegelikult on 12, aga sellest räägime iljem. Pesuvahend. Seda ei ole teid komplektis, teil peaks endal olema soovituslikult sõike mahe. Suhkur. Suhkur ka teil komplektis ei ole, aga loodame, et kodust ikkagi leiate. Ja pärm. Pärm on olemas. Oota, midagi oli veel. Švamm. Ja kulp. Kus kulp on? Ei, kulp ei ole praegu. Kulp on pärast. Okei, kõik praegu. Nii. Enne kui lähme üldse siin sellise näitlikuma tegevuse juurde, natukene teooriat ka alla, et kõige olulisem asi, mida täna koduse veinimeistrina enda veini juures reguleerida, on loomulikult selle veini kangus. Ja see, kui kange vein teil olema saab, sõltub sellest, kui palju suhkrut me ära kääritame, et kõik mahlas sisalduv ja sinna lisatav suhkur käärib alkoholiks ja vastavalt sellele oleme teile teinud siia sellise tabeli, kust saate lihtsa juhise, et kui palju teil oleks vaja suhkrut lisada. Eks siis kõigepealt alustame sellest, et kui me suhkrut üldse ei lisaks, siis me saaksime ühe üsna mõttetu veini. Ehk et tänases mahlas on suhkrusisaldus sõltuvalt nüüd sellest, kas teil on 5 liitrine komplekt või 30 liitrine komplekt, vastavalt kas 17 või 35 grammi liitri kohta. Erinevus tuleb nüüd sellest, et 5 liitristel komplektidel oleme me mahla juba üks ühele veega lahjendanud. Miks me seda teie eest tegime, sellel me jõuame kohe, kui me hakkame rääkima siin mahla ja veini happelisusest. Aga fakt on see, et me seda juba tegime. Ja nüüd, kui me sinna üldse suhkrut ei lisaks kääritamiseks, siis me saaksime 1%-lise kangusega veini, mis on põhimõtteliselt mõtetu vein. Järgmine variant oleks teha lahja vein, sõike 5-graadine. Ja siin tabelis need numbrid näitavad grammides, siis kui palju suhkrut oleks vaja lisada. Et siis 5 liitri kohta 410 grammi ja 30 liitri kohta 2,5 kilo. Nüüd läheks vaataks ikka natuke edasi, et kerge vein, selline nagu on rabarbra, teile tõenäoliselt hästi tuntud ja loodetavasti maitsev vein. Selleks, et teha sarnase kangusega veini, peaks lisama 5 liitri kohta 700 grammi ja 30 liitri kohta siis 4,2 kilogrammi suhkrut. Eeldame, jätsime siia ka variandid, et äkki tahate ikkagi teha sellest klassikalist veini 11 graadini ta välja kääritada, mida tegelikult ka selles õppevideos tein ka mina, siis sellisel juhul peaks 5 liitri kohta lisama 985 grammi ehk põhimõtteliselt 1 kilo ja 30 liitri kohta vastavalt siis ligi 6 kilo. Nüüd kui sellest 11 graadist, mis siis sellisel juhul teil tuleks, on ka vähe ja soovite teha ikkagi tõesti kanget vein, et võtta sellest olukorrast maksimum, siis tasuks lisada 5 liitri kohta 1,26 ja 30 liitri kohta 7,5 kilo. Viimase variandina lisasime ka siia dessert veini valiku. Ehk et kui te ei taha teha kuiva veini, siis üks võimalus teha hoopis magusat veini oleks teha dessert veini ja lisada suhkrut siis veel rohkem, kui tegelikult see pärm suudab
alkoholiks kääritada. Ehk et see pärm, mis teil komplektis on, on võimeline alkohol, on võimeline siis suhkrust alkoholi tegema umbes kuni 14 graadini. Peale seda muutub see vedelik või vein siis juba liiga kangeks ja ta ei suuda enam selles keskkonnas tegutseda. Seega kõik suhkur, mis seega kui vein on, kui ta on juba 14 graadini käärinud, siis selles veinis võib veel olla suhkrut, kui ta ei jaksa seda enam edasi kääritada ja see suhkur jääb sinna veini sisse. Seega, et teha üks magus vein, me soovitaks 5 liitri kohta lisada 1,6 kilo ja 30 liitri kohta peaaegu 10 kilo suhkrut ja siis tuleb üks 40 graadine vein, kus jääb 70 grammi liitri kohta jääks suhkrut, mis teeb tast süksem 14 graadine parandane. Ja peale käärimist jääb sinna ka 70 grammi jääks suhkrut, nii et tegemist on süksem magusa ja kange veiniga. Nüüd see valik, kuidas te nüüd ise toimetate, on nüüd teie teha, et 5 liitrise komplekti omanikel on siin, oleks siis valida soovituslikult kuskil 700 grammist kuni 1,5 kiloni ja 30 liitrisel siis vastavalt oleks minimaalselt võiks lisada 2,5 kilo, aga soovituslik oleks 4-6 ja soovikorral siis ka veel rohkem. Nüüd teine oluline teema on siis veini happelisus ja kindlasti üks suur küsimus, mis on jäänud paljude jaoks õhku, et kui tellisite endale 30 liitrise käärituskomplekti, siis teile kaasa panime me tegelikult ainult 12 liitrit mahla ja see mahl on nüüd siis rabarberi täis mahl ja veega teda lahendatud ei ole ja sellisel kujul on selle mahla happelisus väga kõrge, ehk et rabarber teatavasti väga happeline asi ja täis mahlast veini kääritamist me teile ei soovita ja me soovitame tegelikult kääritada mahla siukese vahekorraga 1-1 1-1 lahendatuna veega, mis annab appelisuseks 7,5, mis on selline optimaalne. See alle ma võrdluseks kirjutasin teile ka, et Travarbra tegelikult on üsna madala appelisusega vein, et on lausa 6, et veel vähem. Küll aga tüüpilised vahuveinid on tihtilugu nõks happelisematki. Ja see, kui me seda mahla nüüd üldse veega ei lahendaks, annab selgelt liiga happelise veini ja seda tõenäoliselt on inimesi, kes imetleks, aga enamikule teist ta suupärane ei oleks. Rõhutan veel eraldi, et nüüd see mahla veega lahjendamise kaudu me siis reguleerime nii mahla kui ka tulevase veini happelisust ja see jutt ja see valim siin käib eelkõige 30 liitrise komplekti omanikele, kellel on siis kaasa pandud 12 liitrit mahla, mis siis 1-1 lahjendatuna tähendaks, et te paneks käima 24 liitrit veini, mis 2-3 lahjendades tähendaks siis üle rohkem kui 30 liitrit ja tuleks juba rabarbra happelisusega või kui te lisate vähem mahla, mis on ka täiesti okei, et detsember ei pea olema täis, saate küll natuke vähem veini, aga saate seest happelisema. Ja ma ise soovitaksin teil minna tegelikult selle 1-1-ga. Aha, mis siin juhtus? Ja teha umbes rabarbra brutile sarnase happelisusega vein. Noh, siin viimasena tabeli lõpus on kirjas, et kääritamine võib happelisust natuke muuta ja see teile kaasa pandud pärm teoorias peaks absoluutselt happelisust pisut vähendama, kuna tihti tegelikult kodusel kääritusel just ongi see häda, et need veinid tulevad just üksed jube happelised, siis mõtlesime, et pigem paneme sellise, mis natukene seda vähendab, aga tegelikuses see ta, noh, on see kuskil 10% parimal juhul, mis ta seda kogu seda absoluut appelisust võiks vähendada, see ka vähe olulisel määral. Nii et ongi selle asjaga siin kõik, et selle jutu järelduseks te peaksite otsustama nüüd võistlejatena, kui kanget veini või mis tüüpi veini te tegema lähete, sellele vastavalt siis valida siit tabelist endale sobiv lisatava suhkrusisaldus,
see need on siis siin kohas ja 30-liitriste komplekti puhul siis ka otsustada, millises vahekorras seda täismahla segada veega ja 5-liitri puhul on teil juba ta üks ühele segatud ja me soovitame ka selle juurde jääda. Küll aga võite ka lahjendada veel, et jah, tõsi on, et nii-öelda happelisemaks teie oma komplekti teha ei saa. Kõige olulisem on alati puhtus, käed pesin ma juba enne ära, aga kõik tarvikud tuleb siis pesta rohke vahu ja sooja veega. Seal hulgas oluline on ka, et see, mis mul käes on selle kaane tihend, et ka see saaks puhtaks ja hiljem hästi loputatud ja ka ära kuivatatud. Nii, ja siin on veel ka õhuluku kork, mida võiks ka ilusti puhtaks teha ja viimasena siis kulp, mis mul enne jäi kaadrist välja. Nii, ja nüüd lähme loputama. Nii, nüüd lähme loputama. Selleks on meil siin Aija Voolik, assistent. Ja nüüd siis püüame põhjalikult kõik asjad ära loputada. Siin võib kiirendust panna kõvasti. Kiirendust, eks jah. Ja siin võib kõik tegelikult olla kiirendusega. Siin ei ole nii oluline, et ma veel midagi juurde räägiks. No, sul praegu liisitab. Jah. No ütle, kulbipesu. Jah. Kulb tuleb ilusti ära loputada. Tihendi loputame ilusti ära. Ja käärituse anumat loputame mitu korda, et saaks kindlasti kõik seebi. Saad seest kätte. Nii, et ega muud ei olegi, et nõu on puhas. Kõik on mahla lahti, mahla on väga oluline, et oleks vähemalt toatemperatuuril ja natuke soojem, et külma mahlaga ei saa käärima hakata või panna. Aga valan ta lihtsalt siia sisse. Valangi põhimõtteliselt kõik ära, kui ma soovitan tegelikult kõike mitte valada, sest me peame kohe panema ka suhkrut juurde ja siis võib juhtuda, et see nõu hakkab, saab natukene liiga täis. Siit võiks teed ära liigata, et ta võibolla ei valakski kõik, kus me teeblitsime vähemaks nii edasi. Järgmine on siis suhkur, nagu eelne varem sai räägitud, igaüks arvutab enda soovitud kanguse ja lisatava suhkru koguse ise. Meie otsustasime teha siis 11 graadist veini täna ja lisame seega põhimõtteliselt 900, oli ta 60 või 80 grammi, ehk põhimõtteliselt tegelikult terve selle paki siia sisse ja see kõik siis käärib alkoholiks. Ja siis, kui suhkur on sisse valatud, siis hakkame seda lahustama ja võite ka, jah, see ta tegelikult ei või, et siis hakkame seda lahustama ja segame, kuni vähemalt 90% suhkrust paistab olevat lahustunud. Ja kõige viimasena siis pärm. Täna oleme teile valinud suhteliselt universaalse pärmi, millega on hästi lihtne, et seda ei pea ennem hüdreerima. Selle võib valada otse mahla sisse. Nüüd neil, kellel on 30-liitrine anum, teil läheb vaja tervet seda pakki, aga meil täna ja paljudel, kellel on 5-liitrine komplekt, piisab süksest suurusjärg poolest pakist. Kõike ei ole tarvis valada, nii ka mina. Ja viimasena siis segangi ka selle pärmi ilusasti sinna
mahla sisse ära. Natuke aega seda siis. Segan siit. Ja kui see saab tehtud, siis vaatame nüüd seda kaant. See on hästi huvitav kaant, kindlasti paneme tihendi tagasi. Ja see on selline kaas, millel on tegelikult õhulukk sisse ehitatud. Nii et ise ei peagi eraldi õhulukku tegema. Kui ma selle valge korgise peale olen keeranud, siis tulebki mul lihtsalt see kaas vett täis valada ja niimoodi ongi kogu see mahl, mis siis käärima hakkab õhu eest kaitstud ja siit läbi vee hakkab siis tasapisi süsihappe kaas välja mulisema. Nii, aga rohkem tõstad siia poole, no tõsta. Et rohkem ei olegi midagi, et nüüd kui vein on käärima pandud, siis nüüd tuleb üks kuu aega oodata ja selle kuu aja jooksul me teeme teile uue video, et mis siis tuleb edasi teha. Praegu pange ta lihtsalt toa sooja kohta, kus talle valgust või päike otse peale ei paistaks. Ja ongi kõik, jah. Tšau. Ja saite aru, et tuppa panete, ei, mitte ei jäta õu. Ütle hea. Au-au. Au-au. Ma lõpetan. Peace. Au-au. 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 Au-au.